it's just your period, it's part and parcel of being a woman, it's all in your head. Dwi gael doctor dweud, if I was a horse, they'd have put me down by now. Enw fi ydi Anna, a dwi'n syffro efo endometriosis. Endometriosis ydy lle mae tissue similar to the lining of the womb is found elsewhere in the body, and like every month where you bleed, it bleeds and swells. A mae'n tyfu ar organs chi fel bowel, bladder, ovaries chi, tubes, allu fynd i'r lungs, brain, tynol y llygad. A mae endometriosis yn debilitating, a mae'n effeithio chi bob dydd, chi mewn gymaint o poen a gael triniaeth after triniaeth. Nath o gychwyn pryd o'n i'n 11, ges i painful periods, a oedden nhw'n really drwchus. O'n i'n colli clots bob mis, o'n i'n colli ysgol, a wedyn pryd o'n i'n 14 oedd o'n effeithio fi bob dydd. Ges i misdiagnosio pryd o'n i'n 16, a oedd y gynecologist wedi dweud o'n i'n iawn, o gyda just simple cyst ar ovaries fi. O'n i'n sôn i'r doctor mae'r poen yma yn crippling bob mis. Oedd hi just ddim yn gwrando a dweud oedd y poen i gyd yn pen. So nath hi referio fi psychologist. A wedyn es i gael appendix fi allan fel emergency, a oedd y general surgeon wedi dweud oedd o'n gallu weld endometriosis bob man, a gyrru fi nôl i'r gynecologist. A oedd hi'n adamant o'n am byd yn bod, ac oedd hi just ddim eisiau gwrando o gwbl. So dad fi fynd i fi private i Birmingham i specialist endometriosis. O'n nhw wedi gwrando, o gennau ateb i'r poen, ond mae rhy aml efo endometriosis mae merched yn cael ei misdiagnosio. Ni angen gwybod beth sy'n normal a beth sy'n ddim. O'n i wedi syffro ers o'n i'n 11, o'n i'm yn gwybod tan o'n i'n 16. Mae rhaid ni gwybod mwy, a dyna pam nath fi un o ffrindiau fi cychwyn elusen, y Menstrual Health Project, sy'n creu toolkits i fynd mewn i'r ysgolion a GP surgeries i rhoi yr information allan i merched. Nes i defnyddio Instagram fel virtual diary i gychwyn. Mae di helpu fi loads achos chi'n gwybod chi ddim ar ben eich hun yn syffro. Chi'n gallu siarad efo pobl sy'n deallt be chi'n mynd drwy. Nes i gychwyn series ar Instagram fi, Menstrual Mondays, lle dwi'n siarad i merch pob dydd Llun am stori nhw efo endometriosis. Ges i merch arno fo, a 20 years nath o cymryd i hi gael cymryd yn serious. Peth sy'n similar efo stori pawb ydy maen nhw wedi cael ei misdiagnosio. Gen doctors, gen pobl sy'n o gwmpas fi, mae pobl wedi dweud, you just need to grow a pair, it's just your periods, what are you complaining about? You need to learn to deal with it, it's all in your head. Dwi gael doctor dweud, if I was a horse, they'd have put me down by now. Dyle fo ddim fod fel na, dyle ni allu gael doctors sy'n dweud, actually no, this isn't right, let's try and figure out what's going on, yn lle just wneud allan fod chi'n fod yn dramatic. So painful, heavy, erratic periods, losing clots, pain in the abdomen, pelvic pain, UTI symptoms, stinging when you're going for a wee, pain in your stomach, pain when you're passing your bowels, rectal bleeding, lower back, pain, fatigue, sickness, nausea, unrhyw symptom fel na, chi angen mynd i'r GP. A os mae'r GP ddim yn gwrando, allwch chi quotio NICE guidelines. Clearly states if you've got any of the symptoms you have to be referred, a allan nhw ddim refusio chi. O'n i wedi cael ei dweud pryd o'n i'n 18 bys fi byth yn cael plant, ond o'n i'm eisiau hynna stopio fi. So nes i gychwyn trio gael babi pryd o'n i'n 20, so o'n i'n really ifanc, a oedd nhw'n dweud yr unig peth i helpu fi oedd IVF. Oedd ni'n pythefnos cyn i gychwyn IVF, a nes i ffeindio allan o'n i'n disgwyl efo Grace, which oedd yn amazing achos oedd yn naturiol, ond
Ges I pregnancy really anodd efo Grace. O'n i'n gweidi drwy pregnancy fi, ges I hyperempsis, sy'n mel severe morning sickness. Oedd o'n sickness bob dydd, bob awr. A wedyn ges I premature labour. Oedd hi'n absolutely fine. Mae pobl yn meddwl wedi cael plant fod o'n help endometriosis, ond I fi ath o'n lot waith. So ges I 6 triniaeth cyn Grace, a wedyn 8 ar ôl Grace. Pryd o'n i'n 24, oedd yna gymaint o damage o endometriosis. Oedd nhw eisiau fi feddwl am hysterectomy. Dwi wedi colli organs achos y condition yma. Dwi ddim yn cael periods dim mwy achos dwi wedi cael hysterectomy. A mae dal yn effeithio fi bob dydd achos mae'r damage mae wedi wneud ar y corff. Rhaid fi delio efo hynna tan dwi'n hŷn. Does na'm cure I endometriosis o gwbl. Mae dal yn gallu tyfu ar ôl hysterectomy a mae hynna'n feddwl cymryd pain relief medication o hyd, gael triniaeth o hyd. Allwch chi ddim stopio fo tyfu. Merch fi a gŵr fi sy'n cadw fi fynd. Os oedd nhw ddim yn bywyd fi, dwi'm yn gwybod lle bysa fi. Ond dwi dal yn cael dyddiau lle dwi'm eisiau dod allan o gwely fi. Dwi'n cadw'n cryf achos mae rhaid fi I merch fi. Mae'n 6, ond mae'n deall gymaint achos mae mam hi wedi bod yn sal ers I gael ei geni. Dwi'm yn cuddio hynna a gobeithio wneith I tyfu fyny I deall fod rhai pobl yn syffro mwy na eraill. Mae'n cymryd lot I ferched siarad amdano fo a deud fod nhw'n syffro. A wedyn os mae yna doctor yna yn rhoi nhw lawr a ddim yn gwrando, be maen nhw'n mynd I wneud? Dyn nhw'n gwybod lle I droi. Os o'n i'n gallu deud unrhyw beth o gwbl ydy cario ymlaen, ffeitio, mynd I 2, 3, 4, 5 doctor tan mae rhywun yn gwrando. A jyst achos mae yna un doctor ddim yn gwrando, diolch yn meddwl fod yna doctor allan na sydd ddim yn mynd I.